anta kalilang, la rat atangka pen chupi chot amei si ladak si ako APHLC aphan ako nangtonlang. Ako J I Kathar sir aphan dak pen nangson sai jinak. Atangka ke-en bai council pen. Rat apuru pen NC atum meeting pilo, lason meeting along amatsi ako ephan ako nangtonlang dak amatsi. Kuti throk atangka jongsi alangtum ani chipeme-et pulo tangte, komatne havar isi isi pen, komatne beha bepar keklem tangtung atum do ma to dak lakh kep, lakh kep ron kai non to. Laphan ta dak pipo ji thilong pini son bang business pangthurdun nang. Pule pi krai asonte, kuti throk ke lakh kep kep le pita penang an atum chingthur-et kola. Oh. Dak bitar ajo mati di puyo. Pa kuti throk ke dak thedung kopine, halaso hardware, ma hardware pu lahai cement, rod pi ne kejor akula isi dak Karbi kula ra yo. Dak bitar parjap tame pilo kesung dui la yo. Thang bak belang pilo chok nonke. Lasi neli ke puver pilo, keron kebak le thekthe pulo tangte chetangte, keron kebak le thek pulo tangte chetangji. Rong along pini kecho kecho na mai along ta thili kata ning sever pilo, keron kebak le dak keplak pulo tangte chetangte. Komatne ke dak ke ne punu le mat phankep. Dak abang ke chipu chiru li ma et phani pulo tangte chetangte lo mati. Oh. Keron kebak atum abang thekthe klangte si phani te phani, thanthom te thanthom pu laso keron kebak abang thek nai. Non abang keplang atum keplang murmur tanglo, duk atum abang ke la longle chilo dhut builo. Non council along non hejong boreng abasai kipi. Langdam sinang. Komat abangphu, komat abangpi si ahem dukrup pen hai bai chot, chelong chainong vi chot si lo charli chepaduk si non ke atak pi, boreng abasai long lok lo pu malo do ave. Alakh alakh atangka thok-et thok-et pensi dak non anghoi chelong do. Open secret pu abang English atum pu. Alam ke arlo alam sita jok chini pu tu mati open secret pu. Non la boreng abasai kejor pu ke arlo alam sita jok chini. Okay. Lapu jo. Si Kathar sir ningjever pilo hala non ke bang BJP atum pine kapachalai iji aphansi bor-i. Netum ke komantu si keklem longji masi ring thak ringlo pu ke lake kangnek alam kali mati. Kipudam abang ke ha jakong longlok pen kosonsi netum adon adon aphan longle apota kerondam halatum chepaduk jokplot pen. Mondol office along achiklo chiklo ating dam ansi hala mondol aphan ta hangthusi dak ne hem alongle nangpun tha pi ho ne ok an atum pi-etlo pu. La an hanghe te longle nangpunpe. Halahai klem jokplot pen adon adon kosonsi joike pen longle apota kepi longji ma pu abangsi sar kamatha. Kosonsi monit atum kacharli chepaduk pen mo boreng abasai kelong sakuri kehang ahut amethang ajakong, amethang kethek pen mo tangka maha pijokplot pen hadak chepatepo, chepate long aron ateng pen mo longpo, laphansi pudam mati. Halatum abang ke lake bang kangnek ahan mi kapemanji aphansi bang kabor-i. Ta ahokpet ke lahelo. Si neli puver iti, rat aphan keklempi abangphu kalima kalang ma pu ke kapangthek joipik neli ateng ke. Non inut aphan jok omlok na, non kachari bom asi yang Tuliram Ronghang kehai. Rat aphan keklempiji abangphu kalima kalang ma neli aphan peklardakpo. Rat aphan kachari atum pulo tangte bisar alam neli pu dolo, halapu komane dolo. Neli ta lang kang-it, halapu abang ta lang kang-it pulo tangte neli kachari abang, rat aphan kachariji abang pulo tangte neli ta ing-itpiklo pusita neli halapu si lang pijok tangji. Nangli alang abang junon, nangli mo kenangsot an junon mo ahin dolang pute nephan ta nangpinon pusi ne puji. Kachari abang pulo tangte. Sita rat aphan kachariji abang kali, kachinghon thekji abang kali pu tangte ne jundet lang. Ne jundet pen ne ingprangling amamrang long-et ansi nanglongji. Oh, igune long parke, pu ansi piji. Mera than besang kota. Haladak ke ahem anak kimi akangjang, laso ahem phli dak phli phun pijut sopsi ako non ke chikimthu. Pu ilitum abangke la ekhong achikinji ahem anta doipat lang. Alangli abangke ko-an ahem keme pi pun si non kachikin thulo. Ha Disama along rit akethe, chiri asuri suri, arbi ar-e, parok jangphong, lothe, kove, langteng, kopipi arong chondon adobot ithiplo. Neli hala katiki pule ning sodun kadi. Neli kipu abangke, rat aphan kachari abang pulotangte nangli haladak non kepantang adim anta me nang haladak Disama arat aphan nangpinkhat non. Nanglitum rit nangchepandun non ke-e kesong aphan ke neli dolo apot, nangli apharman achiri isi lo, pu apharman achiri isi lo, chiri isi isi pu thakrai ra, mo ningkan phongo throk aphi abangke itum laso athe abang itum chojor longpo, itum adon tin ta rengpo. Pu than nangji ne. Non abangke Disama arat atum aphan alongle thi thaisi, alanglisi edetlo, alanglisi chodetlo. Te rat aphan kachariji abang lang mala. Te monit atum abangke laso alam abang checharjebom pi pon ni. Neli manghudet pi pon ni checharjebom. Anke tovar akeme keleji konatlo, tovar akeme keleji ke la arleng kethe atum rubber bagan dovek nangji. Oh. La rubber bagan ave te tovar ame nangji. Non laso Disama ta ko-an ne aningkan habit haram, habit haram lapu lok kedo. CEM abang longle dak sai tiki pu pen ke tovar ame le long parke. Lelo. Lata atovar ta lapu kaselam, ephong kaselam tangte lang. Lapu selam ponbom pu heno ponbom, pu selam pu heno ponbom. Aso tovar chinilo, chinilo, chinipo. Oh. Selam ponbom heno ponbom. Oh. Dak ta tangka kecho alam ke lake chethan jok solo lake, than lake, juta juta ni. Oh. Atovar apeklang abang ke dak kilometer 25 pune pine. Oh, kapeklang abang ke atovar la-an abang ta. Mane hala kilometer 2 3 abang lake hala methang aphanlo. Oh. Anke lapu tovar abang chinilo ke jo laso la dak Presbyterian Church pu abang tovar. Presbyterian Church pen pu rong pen taman abang ke. Dak abang ke ni throksi mong tangdetlo, la alo along abang ke. Pu alo abang ke tanglo, tanglo pu. Atovar tangte lang ta. Hala pu selam bom lang. Pu alo along tang-etlo. Alo abang tang-etlo lapen alangli methang ta tangka ke drong-etlo. Thomkep tangka ke drong-etlo. Anke non la contractor aso asa atum abang ke komatne lakh ko komatne lakh ni lakh ko choklemdun atum abang ke self help group along tangka chorampo. Anke ningkan isi hini bill pending po, laso atangka hala interest ahut nangkebat lang nangbatpo. Mo a bill kelong an abang ke hala hem aphan kachibi ga bilam lo, hala self help group apeng jutje chet lang. A bill kelong an hora thailo sita. 5,000 pahintan lang dak. Hem kachibi long ga bilam lo. La-an si lang. Chuhet dak inut FAO officer atum ke cheboi juilo. Amen neli kopi dak ko. Hadak neli kahumri dam ahut hadak birta kelong dam abang lason lo ho. Aphrang abang ke dak la penang an sarpimar atum abang ko dak komatne lakh isi ni hini atangka lason bill nangchephan dam pikpik. Non along alam abang ke kali. Kaita la Marwari Bongali atum pine kuti isi, kuti hini pu a bill si non ke chehang chot. Ne la aso asa kachoklem atum an ke ave thailo, jut thailo. Non la APHLC atum Duarbagori pen pu Dilip the la Karbi ongdung din nong hai thai thai si non si kachepekengji pu tang. Hala BJP worker atum te ning thiak lo. Arjulo, people atum cheperem thai pu CM abang ning chepathilo, ma dak BJP along klem abang pu atum abang thakon lo. Kosonlo sir, netum ta kachepahai pu ke. Monit atum choklem chodam thai ave pute kopi alam si pakroi pu netum ta. Thakon der amatsi jutkok pu. Non abang ke contract abang thak pu pusi tong ke chepinkhat thu tang, non abang ke. Chepahai aphan chot dila ta ta. Ne monit atum akeduk kesung, sung pikpik lo pu apote, thak nang pu abang li, monit la chepahai aphan chot la ta. Pu ta lam do thulang. Lasi lam than ong ding ongpo. Sitame amut kelang ke don atum rap atum, latum abangke rat aphan chari nang, rat aphan kesung keboi pen pejok nangpo aphan ke atum ke dak council election punon, election kethurdun kali atum abangke. Halatum abangke jakong long nangpo, lapen isi araki do. La ephong le jakong long long te sun itum telo, laso araki chot. Non ke araki alongsi do latum abangke. Rat aphan chari nangji pu abang kali. Tame labangso asong amahang nangkethek pen arni amatsi lake angthek lo, kachesong pensi amahang nangkethek. Ha amahang nangkethek cheng arni pen amatsi kachesong pensi kevang. Pulotangte isi aning angthin do, kesung keboi kachechar pame pensi laso asong amahang nangkethek apotsi plengvekji. Lasi mantune mantune pine kasu harlung chardeng alam pen abangke nangtum ning chepabiri. Hela laso asong aphrang dambom damtik abangke itum kadokave ta dak tuthip nangji laso alam abangke duk kami patang dili hit pen abangke choningri do. Pen non neli pajutlo, si non kevangji non election non ke municipal election pulo, aphrang town committee pulo. Lake amen kachelar ke lam thili apot kecho nangji ke laso anlo. Halahai municipal tho, town committee tho lahai abangke lake amen doning dopo kaningje sukdun tahai bene seta kejok nangji abangke lake isivet lo. Kaya ateng lo. Apotsi non dak nangtum a-ward along la 11 along sitame, nangtum tame don rat korte muti do-an aphan sitame thang chepari thuji aphan choningrilo, kaya ateng kaya nang ketuthip. Anpar tame hala kevang melang kekroi kelang atum aphan ta kosonsi kekroi thuji ma aphan tame itum ko arsikjit pen chingki chingvaisi chepa-un nangkokpo. Pen un ta unvekpo. Mohet apu-etlo, longkep abangke itum hai-etlo, non kenangji abangke non longpho longthrok adim kosonsi kechepi-unji ma, halaso abidi aphan abangke non dak pen la klong. Non laso town committee election pen chenglok, ha LAMPS election pen chenglok, la angdengtin ta itum chepi-un haisi, hadak angthek me muklang dunpo. Si pining dia jo kadokave dak chingki chethan along nangtum apor nangchepidun thek apot, kadokave aphan neli ning aklongsi pen choro pajirsi dingdam ti nangton koklo, kardom.